KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni December kha 17 ni in ah thuthang pawlkhat genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah Pu Vung Pau in ah Kawlgam kitelvai ding tawh kisai in ah amah i muhzia gennate zong a nunung ah ngaihsutna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ah ahih leh Kawlgam aitang in ah thudotpi in ah a kikoih Daw Aung San Suu Kyi pen a tapa Thing Lin in ah ka nu pen a si hi kha thei ding hi, thong sungah si in ah galkapte lam panin ah kihopihna, kiho theihnate phalna ong pia nawn lo ahihna dungzui in ah si khin ding in ah upmawh huai mahmah hi ci-in ah tunai huam sungin ah ong thang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah Thing Lin in ah ka nu pen a kimat cil pek panin ah amah i damlohna tuamtuamte zong om ahi hi. Amah i thu le late bangmah kiza nawn lo in ah galkapte lam panin ah khakcipna ong neihna hangin ah ka nu pen a si hi kha thei ding hi ci-in ah ka lunghimawh mahmah hi ci-in ah zong genna nei hi. Ka nu pen kum 80 bang a pha khin khat ahihna dungzui in ah hih bang kum a kum a sim bang pen kihopih theihna ong khaktan pen kei lam panin ah si khin ding, ahih kei leh ama i nuntaknate a lauhuai dinmun ah tung khin hi cih pen kei lam panin ah tampi tak upmawhna ong khang semsem hi. 2021 ukna buluh kilak zawh a kipanin ah ama i damlohna tuamtuamte, lungtang natna cihte zong ka za zelzel hi ci hi. SAC te lam panin ah a tapa hi ta leh ama i sitnite mate kimuh theih nading a khaktan zawh pen kum nih val bang ong hi to ta ahih manin ah hih bang teng ka tuah toh tak ciangin ah ong nusia hi kha thei ding hi ci-in ah Japan gam sunga Tokyo myo a kibawl interview kineihna panin ah Thing Lin in ah hih bangin ah pulak khiatna a nei ahi hi. Hih bangin ah nasepna ong khaktannate pen kei i upmawh ka lungsim sungah ong suak den ahih leh galkap kumpi Min Aung Hlaing in ah ka nu tawh kisai in ah a ngaihsutna zong tampi tak om thei kha ding hi. Tulaitakin ah election kiteelna a bawl ding tawh kisai in ah ama i thu le late siangtakin ah kitheih ding ut lo ahih manin ah me kiteel zawh tak ciangin ah thong panin ah ong suaktasak dingin ah zong ka ummawh den hi. Ka lungsim sungah hih bangin ah ong piang ding ci-in ah zong ka lamen hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. SAC te in ah Daw Aung San Suu Kyi pen gamdangte tawh kizom hi cih thu tuamtuam teng tawh mawhsakna nei in ah thong kiat nadingin ah thukhensatna nei in ah kum 27 bang a kiding in ah thu a bawl uh ahi hi. Ka nu tawh ka kiho tawp uh tuma kum nih lai pekin ah zong ama i kikoihna khan pen lum mahmah ahihna zong ong gen hi ci hi. Tua hangin ah haksa sa mahmah ahihna maw, a tapa tawh kihona panin ah Aung San Suu Kyi in ah zong genna a nei hi tuak hi. SAC te in ah election bawl nading a neihna geelnate pen hun hoih khat in ah la in ah Japan a kipanin ah gam tuamtuamte in ah galkapte tungah hih Aung San Suu Kyi a khahkhiat theih nadingin ah nasepnate zong kei lam panin ah ka pulak khiat, ka nasep khiat thu le la khat zong ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai in ah ka nu nong thei le zong bel heh mahmah in ci-in ah hih bang nasepna Kawlgam hoih lohnate hangin ah kei ka kihelnate mate, kei min ka pasaknate zong heh mahmah ding hi mah leh ahi zongin ah a ta khat ka hihna tawh ka sep dingte pen a sem ka hi hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah a tapa Thing Lin in ah pulak khiatna ong neih tak ciangin ah galkapte lam panin ah hih pen thuzuaupi hi. Hih election vai-ah ong nawngkaisak nop manin ah hih bangin ah pulakna a nei hi ci hi mah leh amau galkapte lam panin ah Aung San Suu Kyi pen dam lai hi cih theih nadingin ah a tetti ding uh video hi ta leh man khat peuhpeuh pen lah theihna nei lo mawk ahih manin ah hih thu le late hangin ah bangci dan ciang ong tung ding hiam? Si khin maw, ahih kei leh dam lo lo maw cih pen mipite in ah thei hi leh hih gambuaina hangin ah tampi tak thautawite lam panin ah ong sosang leh galkapte lam panin ah lauhuai kha ding hi cih ngimna tawh zong bangmah ama i nuntakna dam lohna ahi zongin ah si khin phial hi mah leh bangmah a pulak khiat lohna uh pen nasepnate a beisa sangin ah ong khauh paih zawk ding pen a lau man zong hi kha thei dingin ah ki-um mah hi. Aung San Suu Kyi pen mi tampi takin ah deih mahmah uh hi mah leh bel Rohingya diakdiak Muslim te in ah a hua mahmah uh ahi hi. Aung San Suu Kyi cih tak ciangin ah amah pen Bogyoke Aung San ta ahihna dungzui in ah zong a kipim uh ci ni maw. Kum 5 sung nasepna NLD te in ah kumpi ong sep sungin ah bel nuam mahmah hi mah leh mualtung mite adingin ah kilamdanna tam khol lo hi. A paisa in ah Rohingya te galkapte i thahlupna vai-ah a kihua mahmah. Hangin ah hih Rohingya te le a Zakhai lamte in ah hua mahmah hiam cih leh a paisa 2017 kum in ah Rohingyate 10,000 panin ah 25,000 kikal bang pen a kithahdupna hangin ah Muslim gam khempeuh in ah Aung San Suu Kyi a mudah mahmah ahi hi. Tua hangin ah zong Kawlgam buaina zong awlmawh zo lo liang uh hi. Bangladesh pasal khat in ah a genna ah Aung San Suu Kyi in ah Kawl galkapte sawl in ah Rohingya 10,000 panin ah hih 25,000 kikal bang pen a thatsak hi in ah, tu-in Kawlgam galkapte mah in ah Aung San Suu Kyi man kik leuleu hi ci-in ah a awi mahmahnate zong pulak khia ngei hi. Muslim gamte bek hi lo in ah gam pawlkhat in zong hih hangin ah Aung San Suu Kyi pen a mukhial mahmah in ah amah i Nobel su a ngahsa pahtawinate zong lak kik ding hi cih zah dongin ah zong ong minthang ahi hi. Kawl galkapte in ah hih Rohingyate a thah pen 2027 August kha sung hi in ah a si mimal pen a sim nading mate a mun a mual a kuamah paisak lo. Himah leh a hih bangin ah a site pen 10,000 panin ah 25,000 kikal a pha dingin ah zong a kilamen hi in ah, a Bangladesh gamah galtai maw hihte hangin ah Rohingyate pen teng 7 val bang pha uh hi ci hi. Tua ciangin ah nunga i gen ahi Kachin galkap maw KIA te le India kumpite kizopna KIA te kiang panin ah mihsia tattuh leimanphate pen India gamah puak ding cih a simtham in ah kimuhkhopna kithukimna a neihnate social media ong than tak ciangin ah Kawlgam le India kizopna tawh kisai in ah palai sempa Naypyidaw ah va pai ngiat in ah December kha 15 ni in ah kimuhkhopna va nei thei uh hi. Hih kimuhkhopna sungah hih gam khat India le Kawlgam kikal gamgi dungzui ah bitna om theih nading, daihna om theih nading le gamsung thukhunte tawh kisai in ah bittak nasepna om theih nading kopkhopnate neikhawm uh hi ci-in ah SAC te lam panin ah pulak khia hi. A paisa in ah KIA le hih India kumpi a simtham in ah kihona thukimnate ngah ahihna tawh kisai in ah a Silicon Valley Times media maw American media te lam panin ah a pulakna tungtawn in ah ong minthang khia ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah galkapte lam panin ah ko i phalna lo tawh India te in ah Kawlgam sungah nasepna lampi bawlnate ahihna pen mailamah adingin ah hoih het lo ding hi ci-in ah pulak khenna ong nei to pah uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah India te lam panin lampi ong bawl le pen Tedim le Tamu kikal nasia takin ah lampi ong bawl ding a, hih mihsia tattuhte pen KIA te phualpi lam pan maw mawtaw tawh nawn to dingin ah geelna a neihnate uh ahi hi. Tua hi in ah hih bang nasepnate ong nei takpi ding uh hiam cih zong lunglut huai khat hi in ah, hih lampi a tot theih nadingin ah galkap omna pen Tedim le Tamu bek a om lai hi in ah, social media a minthang mate Tamu kila le a Tedim tawh kiton in ah kila khawm ding hi cih bangin ah zong ong minthang hi ahih manin ah hih vai ah pen KIA te in ah lampi pen siansuahna neikhawm nuam hi kha ding hi ci-in ah zong ki-um ahi. Tua ciangin ah a banah Min Aung Hlaing in ah pen tulaitak kido kikapna sungah galvai lamah a thupi mahmah le a muibun penpen in ah vanleng tawh kapna ahihna dungzui in ah hih vanlam nasepnate pen a beisa sangin ah nasia takin ah panlak zawk nadingin ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah December kha 14 ni in ah Naypyidaw ah Ila vanlam tawh kisai phualpi ah a 78 vei cinna vanlam nasemte i ni ah hih bangin ah pulak khenna a nei ahi hi. Tulaitakin ah Kawlgam sung kido kikapna nasia takin ah omna hangin ah galvai ah nasepnate pen vanleng in ah tampi tak huh bek tham loh, hih vanleng pen i nasepna ah a mazang pen le mui a bun penpen ahihna dungzui in ah nasia takin ah behlap ding geelna nei bek tham lo in ah leilam pan zong hanciam in ah tunglam le nuailam pen ei galdo zia tawh kisai in ah hanciam takin ah mailamah mazang takin galdonate om theih nadingin ah kihanciam to ding hi ci-in ah zong pulak khenna a nei ahi hi. November kha ni 7 ni in ah hih vanlam tawh kisai Russia te lam panin ah a lei uh ahi Mi-38 vanleng thum le Sente i thoh huai eih cihte maw, hih a van puanamte, mi puanamte nihte pen leina neina, hih leina panin ah vanleng a leite pen aihna pawibawlna zong nasia takin ah a bawl ahi hi. Hih galdona sungah pen amau i kidopihte i et takteh amau i kidopih khangnote pen vanleng kapna nei cih bang zong hi khin lo in ah vanlam panin ah a kap uh takteh a dal zo ding kiom lo mawk mah ahih manin ah hih galkapte a kilau mahmahna pen vanleng mah suak hi. Leilam pan lah nai nawn lo mate, zo nawn lo ta ahih manin ah vanlam bekbek tawh kap ngekngek in ah tua bek hi lo in ah a buaihuai mahmah pen khangnote in ah lakna sa mun le mualte pen bom khiat kikkik mawk in ah tua bel mipite adingin ah a dahhuai penpen thu khat ahi hi. Tunai huam a Kawlpi khua sungah khangnote tampi tak SAC ten ah a matna uh tawh kisai in ah ahih leh galkapte lam pan ah election a bawl nading sungah hih Kawlpi ah pen veng 20 kim omna panin ah veng sagih ah bawl zawh loh nadingin ah makaite lam pan maw, hih me election makaite lam panin ah December kha ni 5 ni in ah pulak khiatna a neih uh ahi hi. Hih pulakna sung a kibawl theih loh nading vengte pen a tamzaw Zomite tenna, khamtung mite omna zong ahi hi. Hih bangin ah thu pulakna ong neih khit dawh galkapte ta leh palikte pen hih election kibawl theih loh nading veng tengah kum 20 pan kum 30 kikal khangnote pen man in ah a galkap ding vua tampi tak lakna nei hi. Hih bangin a nasepna omna hangin ah khuasung vak ding sun tangpi hi mah leh pusuah ding pen haksa kisa mahmah ahihna mipite in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat maw, hih a kimante sung panin ah khat in ah a genna ah ahih leh bel sun kim lai mah in ah moh lei dek a paina panin ah ko i veng panin ah ong kiman ahi hi. Thong ah pen zan ni ong koih in ah tua khit takteh a kiman khempeuh pen zum khempeuh kipawlna zum khat ah ong puak in ah tua panin ah innkuanpihte in ah teng 50 tawh ong tankhia ahih manin ah a suaktak ahi hi. Kei tawh a kiman khawmte bel a sum tawh a tan zo lote pen cian lai in ah ong suahtaksak takteh gamvai tawh kisai bangmah kihel lohna cihte a kipan tampi tak sai ong thuhsak uh hi ci hi. Kician lian in ah bel ka thei nawn kei a, tua hun laitakin ah dipkua lua leh kilau lua mahmah ahih manin ah bangmah ka ciamteh thei nawn kei hi ci-in ah zong genna nei in ah hih bangin ah mat ka tuakna hangin ah a pualam pai khak ding peuhmah pen ka lungsim ah om zo nawn loin pai nading om leh zong innkuanpihte pai in ah kei pen ka pusuak ngam nawn kei hi ci hi. Tu lamtak tengin ah kimatnate ong tam semsem in ah Buta Lamka nung lamteng bang ah pen galkapte in ah a puansilh loh khuavak in ah mipi mat dingte pen ngak ahih kei leh pangsim cih bangin ah nasa takin ah matna a nei uh ahi hi ci hi. Kawlpi ah galkapte in ah election a bawl nading tawh kisai in ah hih mipite lam panin ah kipawlna committee te maw, KPSSCC i sayen, min sayen sungah ahih leh Kawlpi sungah khangno buabuai kiman pen tuni tan ciang bel 100 val khin ta ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah a kimante pen i tat kik nop leh teng 30 pan teng 50 kikal peuhmah kibei ding a, hih bangin a sum pia zo lo a, a kiman suakte ahih leh Chin State lamah galmai nawn nadingin ah puak to pahpah uh hi ci-in ah zong KPSSC te lam panin ah pulak khiatna nei hi. Hih galkapte mi matna tawh kisai in ah KPSSC panin ah thunei khat in a genna ah ahih leh hih Kawlpi khua sungah pen tu laitakin ah mi mat pawi bangin ah nasepna galkapte lam pan a neih laitak uh ahi hi. Galkapte ahih leh mun khempeuh phial ah om in ah puan khawng zong silh se loin mi mawkmawk dan in ah vak kawikawi uh in ah khangno nih le thum kikhopna cih bang om leh zong thupuak nuam zong tam mahmah ahih manin ah khangnote kikhopna, khangno li le nga omna a thei om a leh thupuak simte in ah galkapte sam in ah inn mawtaw dante tawh ong pai in ah mi matnate zong nasa takin ah a nei zelzel uh ahi hi ci hi. Hih mi matte pen a siamsinna neih kik ding gelna a neihna uh panin ah tu laitak galkapte lam panin ah mi matna kaihkhopna a neih laitak uh ahih manin ah Kawlpi a om khangno Zomite a diakdiak i kidop mahmah ding, vaksuk vaktohna pilvang tak om ding ong thupi semsem ahi hi. Kawlgam buaina hangin ah thautawi kipawlna ong piangkhia phoih 19, kipawlna 19te in ah kipawlkhopna pi khat ong nei in ah a min ding un ah Spring Revolution Alliance ci-in ah Nuayu Tawlanzi Mahamei Pawngsu ci-in ah maw, hih revolution nasepna ah a piankhiatna December kha 15 ni in ah laisuahkhiatna ong nei uh hi. Hih revolution nasepna kipawlkhopnate pen a paisa in ah kipawlna sagihte in ah May kha sungin ah kimuhkhopna kigenpihna uh a nei khin hi in ah November kha kipat lamin ah zong kipawlna 14te zong kimuhkhopna om leuleu. Tua khit nungah November kha 21 ni, ni thum sung bang kimuhkhopna ong neihna panin ah hih phoih 19te kigawmkhawm thei ahihna ong lakkhia thei uh ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah CB panin ah thugen khuan ngah ahi Salai Zawng Mang in ah a genna ah ahih leh CB te in ah hih revolution kipawlkhopnate ah kihel theih nadingin ah kimuhkhopna zong tampi tak a sawtpi pek panin ah zong om khin ahi hi. Tunai huam in ah kikum in ah ong piangkhia cih bang hi zenzen lo in ah a beisa hun pek panin ah kimuhkhop in ah tu in ah ong piangkhia thei ong suak ahi hi. Kimuhkhopna sungah pen hih bang kipawlkhopna a thahat theih nading, hih revolution nasepnate a muibut theih nading cih ngimna tawh hih bang teng kipawlna 19 bang kipawlkhopna hong piangkhia ahi hi ci-in ah zong pulakkhiatna nei hi. Hih kipawlnate in ah mailamah revolution nasepna a kipanin ah a diakdiak galkap ukcipna panin ah suahtak theih nading, federal democracy mantak ngah theih nading bulphuh in ah SAC te in ah mipi tungah ngongtat nasepnate a neihna panin ah a manlang takin ah suahtak zawh nading in ah hih bangin ah kipawlna phungcing kiptak khotak thahat takin ah dinzawhna om theih nadingin ah hih bang nasepna SR le kipawlna min hong piangkhia ahi hi ci-in ah pulakkhia uh hi. Hih dan i et tak ciangin ah hih bang kipawlna om theih pen a thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kipawlna thautawi tam lua in ah a phungcing galkapte a do zo pen thautawi hong piangkhia thakte sung panin ah haksa mahmah hi. Tua hi a, hih a neuneute pen a kigawmkhop theih kei vua leh lah galkapte in ah baihsa mahmah maw, galkuanna ah a kihuh zaw sang ding om lo cih khawng hi to mawk ahih manin tua huhau in ah hih bang kipawlna pi khat hong piangkhia hong suak in ah hih teng kipawl henla tua lai va do ding mate, tu tung tua do ding cih bangin ah nasepna banban in ah hong nei to henla hih leh galkapte in zong nan zawh ding zong baih tuan het lo ding ahi hi. Mailamah hih bang kipawlnate hong thahat henla thautawi tampi tak hih SR le sungah zong a kigawmkhop ding pen hong thupi mahmah hi. Tua hi leh hih Kawlgam buaina revolution nasemte adingin ah mazatna pen tampi tak hong om to ding hi. Chin State sung thuthang lamah pai to ding hi lehang Paletwa ah Zakhai galkapte in ah galkap ding a khonna a kaihkhopna tawh kisai in ah Khumi kipawlna maw, Global Khumi Organization te in ah hih bangin ah nasepna galkap kaihkhopna cihte pen Khumi minamte bei hen, bei cip hen ci-in ah nasepnate ahih manin ah ka nial uh, hih bang nasepnate pen mawhpaihna ka pia uh hi ci-in December kha 12 ni in ah zong pulakkhiatna a nei uh ahi hi. Hih Zakhai galkapte in ah Paletwa a uk zawh pen khamtung mite minam tuamtuamte in ah haksatna lianpi kituak in ah a diakdiak Paletwa a om Khumite in ah tuak phadeuh in ah hih bang nasepnate pen minam mancipsak nading nasepna ahih manin ah a manlang in ah hih bang nasepnate in a neih nawn loh nading cih bangin ah pulakkhiatna a nei ahi hi. A beisa hun ah Zakhai galkapte in ah amau mi teng bek kaihkhopna nei hi mah leh tu in ah a kuakua khawl nawn lo in ah Paletwa a om khua tuamtuamte ah nasia takin ah kaihkhopna a nei ahi hi. Pasalte ciangin ah kum 18 panin ah 45 kikal cih bang, numei ciangin ah 18 panin ah 35 cih bang, numei pasal deidan nei lo in ah hih bangin ah a lakna uh hangin ah mipi tampi tak pen Mizoram lamah tai in ah hih bangin ah galtaina mate lau in ah a tai om takte amau zong gate panin ah nasia takin ah misitna min ah gal sungah kuan thei ding hih kum cingsa amau i ciangtan khangno peuhmah hih level amau gate panin ah training kah nadingin ah puaksuak pah uh hi ci-in ah zong kitheikhia ahi hi. Hih bangin ah galkap kaihkhopna pen nei dingin ah geelna a kipat uh in ah pen khangnote, khua sungah hausate makai in ah khua sungah mi kaihkhopna nei in tua mun panin ah kum cing peuhmah pen minsayan sungah gelh in ah nasepna a nei uh ahi hi. Tua mun panin ah mipite kipatau ahih manin Mizoram lam hi ta leh tai theihna bangbang ah a kitai ahi hi ci-in ah zong mipi khat in ah pulakkhiatna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah thautawi khat limlim in ah galkap a kisap leh amau i ukna huam sungah mipite tungah khangnote pen hih dan in ah a kidotna pen mawhsak theih luat ding zong hi lo hi. Bang hiam cih leh leitung bup in ah kisam leh a sep uh thu hi mawk ta ahih cianga hih thautawi khat leh nih, kipawlna khat leh nih i nasepnate bel mipite lam panin ah nasia takin ah khaktan theih luatna om lo hi. Ahi zong bel a diakdiak Paletwa pen Zakhaite in ah a uk zenzen hangin ah amau mi teng cih bang hi khin lo mawk ahih manin ah hih pen a Khumite lam panin ah a heh mahmahna uh bel tua hang ahi hi. Galkap dong cih ciangin ah ei i minamte sung mah pan mate a kidong hi leh pharawm in, tuan Zakhaite pen amau mite sung pan a dong hi lo mawk ta ahih manin ah hih bangin ah buaina ci ding maw, lungkim lohnate a khang hong suak hi. Tua ciangin ah Falam naihuai kido kikapna pen tu nai huam sungin ah Falam gal Khungli a kici maw, nai ah SAC te in ah vanleng tawh bom 20 val bang khiatna nei ahihna mipite tungtawnin ah kitheikhia hi. December kha 16 ni in ah hih bangin ah bom tang 20 val bang a khiat hi in ah, mipi bel bangmah ci sam lo hi ci hi. Hih bom a khiatna hi leh, Khungli khua nai a gan kikhawina mun khawng ahih manin ah, hih gan kikhawi gante bel a si om thei ding hi ci uh hi. Bang hangin ah hih bangin ah SAC te lam pan a bom khia hiam cih leh SAC galkapte pen Taingen lam panin ah a kuankhiate lumbang a tun ma deuh inah Buangkhua ah a kileh kik uh hi. Tua Buangkhua paninah gunzui, Manipur gun maw, gunzui inah amau Falam lam lut ding inah gelna a nei uh hi inah, amau khuataw pen gun hi mawk ahih maninah tua gun dungzui inah a paina uh paninah khangnote lam paninah na pang uh ahihna dungzui inah kido kikapna zong om inah, tua hanginah galkapte inah hih banginah bom tang 20 val bang a khiat ahi hi ci hi. Hih Manipur gun dungzui a paite pen ciauna leng a tung thei ding dinmun ah zong om hi ci hi. Galkapte pen 300 kim bang a pha uh hi inah, Falam naihoih ah galmai nawt inah kido kikapnate om kawikawina hanginah mipite pen Mizoram lam hitaleh tai theihna ei bitna tekah a kitai kawikawi ahi hi cinah mipi khat inah zong pulak khiatna nei hi. SAC te inah pel Falam lak zawh nadinginah gelna nasiatak inah nei inah Tedim lam pan, Kawlpi pan mun thum tak tawh galmai nawhna nei ahi hi. Tua bek tham lo inah hih mun paninah a buaihuai mahmah pel galkapte inah lel kisa pian uh ahih manin Falam bek hi lo a kim nai uh a, khua li khua nga bang pen bom khiatna nei kawikawi mawk ahih manin Falam myone kim nai a khua peuhmah pen khua sungah pen kiom ngam het lo ding ahih manin mipite in haksatna lianpi tuak mahmah ahi hi. Chinland Council te inah amau panmun hawmna ong nei in, hih panmun a hawmna sungah amau Khalkha mite le CNA sung paninah a galkap bu teng uh panmun pia maw. A chairman ding uh pen a Pu Zin Cung Pia inah, tua ciang vice chairman khatna a Salai Men Niu le a Salai Buang Kung cih banginah gualsuk inah, secretary dinginah Salai a Kep Cin Thang le a nuai-ah secretary nihna thumna pen Salai Thet Ni le Pu Tial Ling cinah amau mi tek mah gualsuk hi. Hih secretary a bel CDF Kanpetlet paninah a Salai Kep Cin Thang hi cinah zong kitheikhia maw. Ahi zonginah a panmun pen panmun hawmnate lungkim lo maw thei lo, ama i nasepna panmun paninah a khawl hi cinah zong a gen om maw. Hih CNF te bel amau i gamtat dan tawh kisai inah amau pen thuvaihawmna khempeuh amau i cihcih tawh a pai uh ahih maninah makai ding zong amau bek mah kitel hi painah a dangdangte pia hi mah le chairman peuhmah pen pia ngei lo ding uh maw. Tua hinah CC a belte bel a phungcing lua bel om sam kei inah, a phungcing zaw deuh ah Chin State a dinginah CB te hi zaw deuh maw. Mailamah hih CC zong bangci ciang hong tung ding hiam cih zong a lunglut huai khat ahi hi. A diakdiak bel Zogam lama thautawi kipawlna om ahi CDF Tonzang le PDA Season cihte bel CC a lut pen poi mahmah maw. CB khawngah lut lel le uh a Tedim gam sung bel tampi tak dai tuam mahmah ding ahi hi. Zogam lam thuthang a paito ding hi lehang, zani December kha 16 ni inah Suangsang khuami khat pen zawngtah a lawhna paninah kungtung pan kia ahih manin a nuntakna bei lo hi cinah kitheikhia hi. Amah pen Minlun Behte hinah Kap Lian Khup kum 15 a pha khin khat zong ahi hi. Ngalbual lamah zawngtah lo dingin a lawmte tawh December kha 15 ni inah pai uh inah zawngtah kungtung panin kia inah hih bangin a kiatna panin bangmah ci khol lo. Bangci dia a natna bangmah om se lo hi mah leh khua hong tun tak cianginah ama i kiatna a ci le sate na sa inah hong gim semsem inah tua cianginah Tedim zato puak dinginah gelna nei inah cycle tawh pai uh hi. Tungzang tung ma deuh inah cycle tuang zo nawn lo ahih manin Tungzang ZYA cina mawtaw puak kisam hi mah leh a cina mawtaw a tun ma inah a nuntakna bei lo inah, hih banginah hong nusiat takteh a mawtaw tawh zong hih cina pua mawtaw tawh a Suangsang khua ah a kipua kik hi cinah a kitheikhia hi. Amah hi leh a December kha 17 ni inah kivui ding hi, daitansakna kinei ta ding hi cinah zong kitheikhia hi. Tulaitakinah zawngtah a gahcil laitak hi inah a tam man mahmah laitak cin mete a om masak bel tam man inah hih zawngtah lawhnate pen a sumlut mahmah ahihna dungzui inah khuakim khuapam ah zawngtah pua inah mi a kileh ziahziah laitak zong ahi hi. Zawngkah kungte pen a tom sanginah a sang tam zaw mawk ahih maninah a lauhuai taleh sum ngahna, hih banga sum tampipi ngah vat theihna pen Zogam sung a dinginah tam het lo ahih maninah luangkham lianginah zawngtah tulaitakinah a kilawhsan laitak a zong ahi hi. Tua cianginah a tawpna ding thuthang ah i gen ding ahih leh ZRA Eastern Command te inah Haicin khua hausate le ZYA te tawh kigawmkhawm inah Lingthuk gamah benglo vatna suksiatna va nei thei ahihna social media ah kigenkhia hi. Thu tawh kisai inah pawlkhatte inah CDF Tonzangte i bengcinna a susia hi cih banginah social media pawlkhat a gen om inah, Zo Mungmungte lam pan lungkim lohna tampi tak pulak khia maw. Ko pen Lingthuk cih thadah a Zampi gam zong a tung ngei lo ka hi uh hi. Hih Lingthuk gam ahih leh India gamgi lam takin ahih maninah ZRA te i khawhsaknate tax a lakna munte hi ci-in ah Zo Mungmung in ah zong pulak khiatna nei maw. Hih thu tawh kisai bel CDF te in ah bel huam lo bilbel ding hi, bang hiam cih leh Zampi lam cih khawng hih ZRA te i om theihna mun le mual hi zaw maw. Tua hi in ah hih bangin ah nasepna hong neih khiatnate bel thupi mahmah ci nei medet a tom in ah, ahi zong bel ZRA te bek a gen nuam hi khang in ah, hih Zogam sungah thatawi khempeuh ci lel ni maw. Bengcinna peuhmah pen tu kum sung bek cing lai ding ci ahi zongin ah khauh takin ah cin loh ding a genkhia kuamah om lo hi. Bang hang hiam cih leh hih bengcinna hangin ah amau a khote tung panin ah kum khat in ah tua zah ei ci zongin ah a cing khat teh tua zah cih bang pen nasa takin ah tax a la tek uh ahi hi. Tedim gam huam ah zong kinai cin mahmah ta in ah hih kicingte Tedim naihuai a thautawi omte in ah ngen cih khawng hi pah maw. Tonzang a naihuai a kicingte Tonzang a thautawite in ngen, Cikha naihuai a kicingte Cikha lam a om thautawite in ngen cih bangin ah kivakna in ah tampi tak lemlawh tuam uh ahih manin bengcinna a kham taktak kipawlna pen tuni tan ciang pen om het lo hi. Khua kipawlna cih ZYA cih a kipan tuamtuamte in ah a pulak sam hangin ah amah thautawite lo bang tuhun takte kilau nawn lo ta ahih manin ah thautawite i cihcihna, thautawite i thugen lo peuhmah pel kiawlmawh nawn lo ta ahi hi. Tua ahih manin ah hih bengcinna khamluatnate om nawn loh takteh na dang sep sangin ah sum le pai kingah zaw ta ahih manin ah beng pen a cing ngam bangbang in ah hong cing ta. Tua bek tham lo, gamla pipi ah zong kicing nawn lo mate, muh theihna ciangciang bangah kivat in ah eng dimdem mawk ta ahih manin mailam ah koici ciang Zogam dinmun hong tungto hiam cih zong a lungngaihhuai mahmah thu khat ahi hi. Hih bengcinnate pen ei mahmah kisiatna zong hi pah maw, bang hiam cih leh a beng i ne kei zongin ah hih bengcinna panin ah zu le sa neknate hong khang semsem. I ngah kik sum le paite pen, ngahnate pen man nawn lo ta ahih manin ah khantoh nading sangin ah siatna lam pen hong kai zaw ahih manin mailam ah i Zogam pen thautawite thu deihtakin ah hong ngaihsut kei vua leh lungkhamhuai mahmah ding hi. Tua lo Zogam sungah bel tu laitak hot news lua i gen ding om pak nawn kei na maw, tu in ah banah Pu Vung Pau in ah Kawlgam kitelvai ding tawh kisai in ah amah i muhzia gennate ngaisuk ni le maw. Zomi u le nau kuamah ciat a dam kim ciat dingin ah hong lamen ing in ah, i kimuh lohna, i kamgen khop lohna sawt mahmah maw, sawt mahmah ta ahih mah bangin ah tu in ah live khat maw, bawl kik nuam vat hang in ah bang thu kigen khawm, bang thu kikum khawm nuam i hiam cih leh a diakdiak in ah tuni thupi tampi gen kei ni in ah, ahi zongin ah Kawlgam me kitel ding vai mah maw. A thupi pen Kawlgam mi khat ahih ciangin a thupi pen hi pah maw, Kawlgam me kitel ding vai mah thupi pen ahih ciangin ah tua vai gen to ni in ah, Kawlgam sung pen tu lian laitak a me kitel ding galkapte in a sawmna mah bangin ah maw, galkapte in a sawmna mah bangin ah me kitel ding vai mah thupi pen pen hong suak phot ahih ciangin ah tua vai kikum khawm leng ut hangin maw, tua vai mah kikum khawm ni in ah, tua ah bang thu om hiam cih leh a zanggam sungte pen amau bangmah piahtana khat zong om lo maw, buaina khat zong om lo in ah me nuam taka kitel thei ding cih kimu mahmah hi. I gengensa hi in ah, i kikupkupsa, i gengensa hi in ah, tuate pen tam gen nawn lo ding in ah, ahi zongin ah Zomite zong me i kitel loh phamawh hi. Pawlkhat online te zongin ah, social media ah lai a tai zong kamgente zongin ah me kitelsak lo ding hi hang, me kitel nading pen kikankuat ding hi ci-in ah gen in ah om ahih ciangin tua vai pen kei bang hoihsa lo maw, hoihsa lo ka hih ciangin tua vai pen kikum khawm leng cih ka lungsim ah ngaihsun in ah hong telkhia ing in ah, me pen lai atte zongin ah kamgen, media panin ah kamgen, social media kamgen khempeuh in ah i Zogam sungah me kitelsak lo ding hi hang cih lam pen gen het loh ding pen thupi mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh i Zogam sung pen en taktak leh i mun i mual taktak ah me kitelsak kei mawk leng i gensa mah bangin ah bang om hiam cih leh Kawlgam sung a ulian ding, tua me hong kitel uh leh tuate in ah bang cing koih ding hiam cih leh a ngah kha party ten maw, Kawlgam tua kitelna pan a ngah party te in ah bang cih ding hiam cih leh amau hamsa sa vet lo in ah tua kitel lohna mun khempeuh i gensa mah bangin ah amau hoihsak dan ah thu ngel to ziau ding in ah amau ut ut pen hong koih lel ding hi cih pen i telsa hi maw, i gengensa zong hi zong tel khin mahmah ding kiam men hang. Tua ahih mah bangin ah i Zogam sungah, i Zomite sungah, i gam i mun i mual i leite ah Zomite mah in, ei le ei mah in ah zingvai hawm ding hi hang cih i ut leh maw, I ut le pen ei mah i me i khiat kul, me mah i kipel kul. Tua lo a ei me i kipel lo na, ei le na i mun i mualte thu nei thei lo na, thu vaihawm theih ding khat zong om lo hi cih pen i ngaihsut theih pah ding, i khinkhai theih pah ding maw? I khinkhai theih pah ding kisam mahmah maw tua thu. Hi na, tu in ah en leng a zanggam sung teng amau kipel lo ding kisa tu banga buai khengkhang cin hi maw me vai a. Hi na tuate nunga Kawl MRTV tadente pan ahi zong, Myawaddy pan ahi zong na, kengkhiatsa mah bang na gamdang a mun tuamtuam pan zong cute me pen kikhiakhia ta cih khawng zong thu om ta maw tua i cianga. Tuate amau bang om lai hiam cih leh, 2008 a chikhan upadi sungah bang om hiam cih leh, Kawlgam ah me kitel takteh tua me kitelna tawh kisai in ah khat le nih bekin zong me a khiat leh tua a khiatna party, a khia lo party te sangah nih le khat bekin zong a khiat nak leh tua a khia party te a zo party hi pah hi. Ci-in ah tua thukhun nei uh hi. Tua thukhun om ahih mah bang na tua thukhun dungzui a tua tung galkapte na ong bawl sawm hi ta cianga galkapte na me kitel ding, Kawlgam sung me kitelsak ding cih ong bawl sawm hi ta cianga tua lai-ah en me i khiat zenzen lo hang me khia pawlkhat ngom lel ding na tua me ong khia party en i Zomi party, Zomi ten i party me i khia kei zongin a khia pah ngom veve ding a cia tua ni takteh tua ten a zong hi ziau ding na Zomite gam sung en thuneih theihna khat zong kinei lo ding cih pen i tel pah ding maw? Tua ahih mah bang na en pen hoih taka tua upadi chikhan 2008 a chikhan upadi lak kilaih zo nai lo maw? Kawlgam sungah tua upadi pen kilaih zo nai lo ahih cianga tua upadi siksana amau zong tu in ah kitelna bawl ahih mah bangin ah en zong i gam i lei i mun i mualte ah Zomite man thu nei in, Zomite man zingvai hawm in, Zogam sungah Zomite man zingvai i hawm nop leh me i khiat tangtang ding hi cih pen a kuamah ciat a kihanthawn hi hang maw? In ah a diakdiakin Kawlgam, Kawlte pen zanggamte pen hong kitel lo mahmah ding cih kitel lo khin lo mahmah man Zomite zong me kitel lo in om lo ding hi hang, me khia lo in om lo ding hi hang, i mun i mual i gamte me khia lo ding hi hang cih lam kam pen gen nawn mahmah lo na me kitelsak ding in ah ei man zo pah ding tua hanciam mahmah ding maw? Mi khempeuh Zomi a kici khempeuh in ah tua i hanciam bulpi ding a dihkah a khatna tua hi maw? Tua ahih cianga tua mah bangin ah a mun a mual a om maw, i Zogam sunga om laite na nu le pa u le nau kuamah ciat lawm le gual khempeuhte na me na khiat tak uh teh mundang party tuamtuamte khia lo in ah i minam party ahi Zomite zingvai, Zogam ah Zomite man zingvai hawm hen i cih le i ut le i party ahi i ZNP party mah ah me i khiat tangtang kul ding hi cih tua pen a dihkah a masa na a kigen nuam hi hang. Tua mah bangin ah a nihna hih en me khia lo in ah tua i gen mah bang me khia lo in ah om ziau leng me i khiat kei leh lawmten Kawlgam sungah thuneipi teng in ah amau kikum ziau ding in ah Chin State aiawh maw, Tedim myone a ding maw, Tonzang myone a ding maw, Falam a ding maw cih bangin ah amau hoihsak khat koih to lel ding. Tua ni takteh ei ut ei ut loh kisai lo ding hi cih pen i thei ding hi pah hi. Tua mah bangin ah Zogam Zomite na i mun i mualte ah me pen kikhiasak hamtang ding, i thei ngei loh pau i kibatpih loh i mun i mualte thu hong neih sangin ah ei le ei man thu nei leng nuam zaw kha ding hi cih pen kithei hi maw? Tua ahih cianga Zomite hai lo in ah khat gen peuh ci kawikawi lo ding in ah hoih taka ngaihsun ah i gam i mun i mualte puah nuam hang ei, i minam khangtosak nuam hang ei cih leh me khia ding in ah tua i me khiatna party mah, i me khiatna ding koi lai hiam, ka me khiatna ding ka party koi lai ding hiam cih ngaihsun ding in ah tua i minam party a min a tel lo nupi papi te na leng pen hoih taka hilh sitset ding in ah tuate khiasak ding maw, hoih taka me khiasak ding in ah i minam party mah ah i Zogam sungah i mun i mual ah i gam i leite ah i party mah zosak sitset ding. Tua hi leh Zomite in zingvai kihawm ding a i gam i minam hong khangto pelmawh hong nop kha ding hi cih pen kilamen mahmah hi maw, upmawh mahmah hi hang. Tua mah bangin ah i minam party pan a zong i ZNP party makai teng zong kam tampi tak hong gen khin maw. Ahih ciangah muanhuai mahmah hi cih pen kitel mahmah hi. I party makaite zong kei bang muang mahmah ing. Zomite hong makai zo mahmah ding hi. Amau i gimna sawmnate zong sia lo in ah hoih mahmah ahih ciangah mipi na deih taka amaute pen bang cia tha pia i hatthot zawk ding. Gentehna bangin amau thanemna, lungneuna neih leh zong lungneu kei un. makaite aw, thanem kei un cia thai piak ding kisam mahmah zaw hi cih pen kei muhna le kei hoihsakna khat zong hi. Zong a man hi maw, tua pen Zomi cianga Zomite na i minam i taktak le i mun i gamte i taktak le mite ina Kawlgam bup me kitelnate ah min me khia dinga kising ngeingai a gamlum hethat laitakin ah me zungte ah me khia dinga mi a pai ziahziah laitak ei me khia lo in i mun i mual ah i om hithiat khak le hun kilap lo zel dinga, bangci de zekai zel kha ding i cianga thu i phawk teh zekai lam hi den a i ciangna tua ut lo i bangin ah a hun om laina i lungsimte ngaihsun ah sungkhian ah sankhian ah i minam party zosak ngiat dingin ah i lungsim khempeuh ngaihsun pha ding hiang cih tuni in ah tua a teng a kigento khawm nuam hiang maw. Kawlgam me kitelna ding tawh kisai ah a bulpi in ah Kawlte me kitel dingin a zanggam ah Kawl teng me hong kitel dinga ei Zomite me i kitel kei leh Zo kua dang sum lo dinga nang le kei Zomite kisum lel ding hi. Kua gam sum ding, kua mun, kua mualte sum ding hiam cih i et ciang Zomi, Zogam, Zomi, Zogam kisum ding hi. I khantoh nading tampi tak kisuplawh semsem ding ahih mah bangin ah tuate mi tawh tan bang, gual tawh tan bang i kinop leh mete khia in ah i mun i mualte ah eimah in ah thu nei in ah ki-ukna eite mah in ah len in ah eite le ei, ei le eimah ki-uk in ah ei le eimah in ah vaihawm khawm ding i ut leh i minam party mah ah me khian phungvuh ding hiang cih tua nin tuni in ah hih me vai tawh kisai pen a kigen hiang.